20th of April, 20 tarik April 2021, puila ang EM Agriculture, Tribal Welfare, Industries ni barja mankha, ebong poroborti somoy 23 tarik August EM theke Deputy CEM post o elevation wngkha. Mo 22 maso TTAADC ni bibhinno somosya, borokni somosya, administrative bottleneck, kwbangma manwirokno twi oro chorcha wnglaikha, nijebo sika hai khe. ADC no ganao phai khub closely nainani ekta sujug mankha, and I thank Maharaja to give me this wonderful opportunity to work here in TTAADC. Ebong omo lifetime opportunity, chini borokni hamkraini bagwi kaisa prosason, kaisa government, autonomous government oro khlaimani. Oro samung tangwi Tiprasani biyalno teibo kaham khe nukbai. Tribal Welfare doptoro phai nukha, borokno bo prai, prai borokni sat at jon, noi jon student no chwng oro theke Tribal Welfare doptor ni hostokkhep bai borokni finance chwng bebosta khlaikha. Not only that, tabuk je somajpoti rok bata manmani je concept, omo bo TTAADC Tribal Welfare doptor ni bisingtwi no wngkha. So, o samung rok ano ani poroborti somoyo, in my life, I can remember and cherish with all these memories. Chwng joto pal mili no khlai kahai phano, ani doptor ni bisingtwi wngkha abo bo kaisa ni tongthokmani kok kaisa. Agriculture department o mushroom ni training agi bwswk wngkha ang siya hai se, but agriculture doptor ani yapha khlaiman pore, I have tried my level best. 5-7 lakh taka ja fund tongma bai massive ekta training ni bebosta khlaikha, ebong tini onek borok, bishesh bhabe sodor, Khowai, amchai rogo jara training mannai rok, market o borokno mushroom phalmani no chwng nukha. So these are the things, o chikon chikon samung no kintu bwkhao tongthok rwo hai se. Omono teibo large scale o jodi khlai mankha ang teibo tongthok kha. Kintu chwng nukha chini borokni bo kaisa samung muchungmani tongo. A muchungmani o hoitoba mo garments factory o jebabe samung tango, aro hoitoba chini attitude, patience, dhorjo abo fit wngya nai. Prai borokno a garments factory ni nongkhor phai borok restaurant, hotel rogo tongnani hamjak khaisa. So, tobe chesta khaikha, I have tried. Ebong Raymond's bai tabukbo jogajog tongo. Sudu Raymond's je kwbangma garments factory ebong company borok TTAADC haphang bai jogajog tongo. And another thing ang nukha je industry doptor ni theke Maharaja ebong TTAADC haphang chwng jotto miliwi kwrwi rokni bagwi je taklai 32,000 blanket distribution khaijak. Omo ekta massive project chwng naha khaijak. And the fund and the resources totally chini ADC ni revenue budget thekeno o rang rokno chwng khoros khlai khaijak. So omo hai samung rok chwng muitu narwgwi mano, ebong thinango, I am sure chini pore jara phainai rok borok mono bwskango twlangwi thangnai mo samung rokno. Ebong teibo chini khlainani muchungmani kok rok jodi discussion o phaikhe borokno nischoi ang share khai. Lottery bo wngwi thangkha hai, sabo bo jaga mannai, everything has been finalized. Tarpore boro chini customary court wngnai, every location identifying khai. So, onek progress wngkha. Thinango jara oro tongnai rok borok abono sudu implementation khlainani simi se tongo. Paithago kobokmung tamo tongnai? I hasteni ADC amchai hai khe i haste Tripura ni joto tongnai lukurokni. Manthai sannano ta kiridi, ta lachidi. Chini manthai manya sak chwng thansa ma tongnai. Ar manthai ekdin bai manya hai se. Twrwk twrwkno manthai mano hai se. Karon kebo chwngno chini manthai rinani bagwi tukri o chini manthai dawi nasing tongnai kebo kwrwi hai se. Chini manthaino twi uansuknai borok se khub kom India o hai se. Chini slogan, chini lecture, chini movement, chini chobani bisingtwi se chini bagwi o borok rokno uansuk rina nangnai se. Borokno uansuk rima bisingtwi se chwng chini dabino adai khlai mannai. Manthaino sanna kirinani kok kwrwi, lachinabo kok kwrwi, ebong thansa ma tongnai. Tini manya phano, khwna manya phano, kuno na kuno din thangwi chwng je naharmani, chwng je muchungmani, abo obossoi success wngnai. Hambai.